warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ashabul fadilah, para seppuh, para kiai sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, wabil khusus Kiai Haji Ahmad Murtadha, sadhâjâ jemaah kompolan Bahtsul Masail, Lembaga Bahtsul Masail, Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kejem, rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan materi sasabellunna, Fathul Mu'in halaman 100, ka bâbâ I'anah juz 3 halaman 287. Ka'dinto bhâkal dimakna kaadâ' ghâllu, sampè' lastarè, sopajâ bisa mengirit waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qata'ar radhi'u i'radan wa illam yashtaghil bi syai'in akhara aw qata'athul murtadi'u tsumma 'ada ilaihi fihima fauran farad'atani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Fa in qata'a, maka lamun melepas pasèra ar-radhi'u na'-kana' kènè' sè nyoso, i'radan karena berpaling. Wa illam yashtaghil, sanajjân ta' sibuk pasèra radhi' bi syai'in kalabân sesuatu akhara sè laèn. Au qata'at, otabâ melepas pasèra murdi', rèng binè' sè nyosowè, hu dâ' ka, au qata'at otabâ melepas pasèra, au qata'at otabâ melepas hu dâ' ka radhi' al-murdi'atu pasèra rèng binè' sè nyosowè. Tsumma 'ada, kemudian abâli pasèra radhi' na'-kana' sè nyosowè, ilaihi dâ' ka radha', fihima è dâlem masalah in qata'a sareng au qata'athu, melepas ka'dinto, adâna ka'dinto fauran kalabân cepet-cepet, farad'atani, maka ka'dinto èsebbhut du kalè sosowan. Titik. Au qata'a, otabâ melepas pasèra radhi' na'-kana' sè nyosowè, hu dâ' ka radha', linahwi lahwin, karana ompamana in-mainan, kanaumin akadhiyâ asarèn, tèdung na'-kana' ghânèka khafifin sè sakejjhâ'. Wa 'ada bân abâli polè pasèra radhi' nyoso polè, halan è dâlem seketika. Au tola, otabâ abit ponapa naum tèdungnga na'-kana' kènè'. Wa sadyu halè dhinèng konco'na soso, pentèlla soso, bi famihi panèka tettep è dâlem mulutnya radhi'. Au tahawwala, otabâ ngallè pasèra radhi', ngallè sadyun, ngallè soso. Walau bitahwiliha, sanajjân kalabân ngallèna murdi'ah, min sadyin dâri konco'na soso, li akhara dâ' ka konco'na soso sè laèn, au qata'at otabâ melepas pasèra murdi'ah, hu dâ' ka radhi' li syughlin karana ada kesibukan, khafifin sè sakejjhâ', tsumma 'adat kemudian mabâli pasèra murdi'ah, ilaihi dâ' ka radha', fala ta'adduda, maka tidak ada hitungan berbilangan sama sekali, fi jami'i dzalika, dalam ka'dissa', au qata'ahu linahwi lahwin ila akhirih. Wa tasiru bân dhâddhi pasèra al-murdi'atu rèng binè' sè nyosowè, ummahu panèka ibuna radhi'. Wa dzawil labani bân dhâddhi pasèra, wa dzul labani pasèra orèng lakè' sè andi' soso, abahu panèka eppa'na rodi'. Dhâddhi khobarra soro kadhi kana. Ka kana soro amsa bariha. Kenapa Alfiana? Lupa ghulâ. Ya, pokokna pon khobarra ka'dinto nasab. Wa tasri, bân nyebbâr. Ponapa al-hurmatu, ponapa kemahroman minar rodi'i dhâri na'-kana' sè nyosowè ila usuliha, ila usulihima. Dâ' ka orèng towana murdi'ah sareng abahu, wa furu'ihima bân ana'-ana'na ummuhu sareng abahu, wa hawasyihima bân kerabat-kerabatta ummuhu wa abahu. Nasaban karana nasab, wa radha'an bân karana susuan. Bân nyebbâr jhughân wa ila furu'i rodi'i, nyebbâr jhughân hukum mahram ka'dinto dâ' ka ana'-ana'na rodi', na'-kana' kènè' sè nyoso. La ila usulihi, bhunten ta' bisa nyebbâr ponapa kemahroman ka'dinto dâ' ka orèng towana rodi'. Wa hawasyihi bân kerabat-kerabatta rodi'. Titik. Samangkèn walau aqarra, maka lamun ngako pasèra rajulun. Nèka. Panjhennengngan tinggal ghi'-ghighi' ghi, dhâri kaulâ ma'na nèka panjhennengngan ghi'-ghighi', ka'dinto pon bisa maso' sekitar 20%, 25 persen insyaallah maso'. Manabi ma'na ka'dinto benar-benar perhatikan. Mangkèn ada kasus, walau aqarra, maka lamun ngako, pasèra rajulun orèng lakè', wamra'atun bân orèng binè', ngako qoblal aqdi sabellun akad nikah, ngakona anna bainahuma, jhâ' saongghuna è antara kaduwâna, ukhuwatan, ponapa bâdâ ukhuwata radha'in, ponapa bâdâ hubungan saudara sepersusuan. Wa amkana, dan memungkinkan ponapa al-muqarru bih, pengakuan tersebut. Haruma, maka dhâddhi haram, tanakuhuma, ponapa menikahnya keduanya, rajul sareng imra'ah, rèng lakè' ghellâ'. Wa in raja'a, sanajjhân mencabut kembali pasèra sè kaduwâ rajul sareng imra'ah dâ' ka anil iqrari, dhâri pengakuanna. Otabâ au ba'dahu, otabâ ngakona samponna akad. Fahuwa, maka dhinèng akad, batilun, panèka batal akad nikahnya. Fayufraqu, maka dipisah. Ponapa bainahuma, di antara kaduwâna rajul sareng imra'ah. Wa in, titik. Wa in aqarra, titik pon lastarè. Wa in aqarra, nèka penafsiran polè. Wa in aqarra, maka lamun ngako, ghellâ' sè ngako kaduwâ. Pakat. Mangkèn sè ngako kadhibi'. Wa in aqarra, maka lamun ngako pasèra rajul bihi kalabân radha', fa angkarat, maka mengingkari pasèra mar'ah rèng binè' ghellâ', suddiqa, maka dibenarkan fi haqqihi, suddiqa, maka dibenarkan pasèra rajul fi haqqihi, dâlem hakna rajul, wa yufraqu, bân dipisah pasèra bainahuma, dâlem antarana rajul sareng imra'ah. Tarè. Pertama, sè ngako kedua-duanya. Nomor dua, sè ngako lalakè'na. Jhâ' andi' saudara susuan. Nomor tello', kasus polè. Au aqarrat. Otabâ ngako pasèra rèng binè'. Bihi kalabân radha'. Dunahu, dâ' ka salaènna zauj otabâ rajul. Maka ditafsil, fa in kana, maka lamun bâdâ ponapa ikrar ba'da an ayyanathu, samponna kodhu menentukan pasèra mar'ah, hu dâ' ka rajul, fil idzni, dâlem izin menikahkan, litazwiji, untuk dinikahkan, au makkannathu, au makkannathu, otabâ èngghi memberi, napa pon ghi? Otabâ pon neng-ennengngi, memberi kemungkinan, mengizinkan, memungkinkan, memperbolehkan pasèra rèng binè', hu dâ' ka rajul, min wat'ihi, dâri menjima'na rajul, iyyaha, dâ' ka abâ'na mar'ah, lam yuqbal, maka ta' ètarèma, qauluha, ponapa perkataanna imra'ah otabâ rèng binè'. Wa illa, maka lamun tidak, maka lamun ta' ayyanathu, ay wa illam ta'ayyana zaujah, suddiqat, maka dibenarkan pasèra mar'ah, biyaminiha, kalabân sompana mar'ah. Titik. Wala tusma'u, bân ta' èdingngaghi. Ponapa da'wa nahwi abin, Ponapa tuntutan otabâ tuduhanna ompamana eppa' mahromiyatan dâ' ka adanya hubungan mahram birrodho'i sebab susuan bainaz zaujaini di antara suami istri. Titik. Wa yatsbutu lan tettep ar-rodho'u ponapa hukum persusuan. Nèka tentang saksi. Bagaimana syarat-syarat saksi. Wa yatsbutu dan bisa tetap, bisa menjadi kuat dalil hukum. Ar-rodho'u ponapa persusuan. Birojulin dengan adanya saksi satu laki-laki, wa imra'ataini rèng duwâ' binè'. Wa bi arba'in. Wa bi arba'i niswatin bân kalabân empa' rèng binè'. Walau fihinna, sanajjân è dâlem arba'atu niswah, ummul murdi'ati, walau fihinna bân sanajjân panèka è dâlem arba'a niswah, ummul murdi'ati dhinèng èbhu sè nyosowè. In syahidat, lamon bersaksi pasèra um rodi'ah, hasbatan karana Allah, bila sabqi da'wa kalabân tanpa didahului tuntutan. Ka masyhadatin, syahadah napa masyhadah? Syahadah. Ka syahadati abi imra'atin, akadhiyâ panyaksèyanna eppa'na rèng binè'. Wabniha bân ana'na rèng binè', bitolakiha kalabân tellagghâ imra'ah. Kadzalika, halè kadhiyâ ka'dissa' hasbatan karana Allah. Wa tuqbalu bân ètarèma syahadatu murdi'atin ponapa parsaksèyanna rèng binè' sè nyosowè, ma'a ghairiha dâlem sarta laènna murdi'ah, lam tatlub sè ta' mènta pasèra murdi'ah, ujrotan dâ' ka ongkos, ujrotan rodho'i dâ' ka ongkossa nyosowè. Wa in dzakarot, sanajjân nyebbhut pasèra murdi'ah, fi'laha dâ' ka kalakowanna murdi'ah. Kadhiyâ ka asyhadu, parkata'anna rèng binè' sè nyosowè, asyhadu, bersaksi pasèra kaulâ, inni dâ' sangghuna kaulâ, ardha'tu panèka nyosowè pasèra kaulâ, ha dâ' ka rèng binè' ghellâ'. Wa syartu syahadati rodho'i. Dhinèng syarat parsaksèyan rodho'. Dhâddhi syarat ghellâ' pon bâdâ saksèna sèra, sèra, sèra. Mangkèn kadhi napa tata cara syarat parsaksèyan ka'dinto? Ka'dinto dzikru waqti rodho'i, sèttong kodhu menyebutkan bâkto parsusuwanna ghellâ', bilâ bâktona. Wa adadihi bân jumlana parsusuwanna, duwâ'. Wa tafarruqil marrati bân jhughân bhidhâ-bhidhâna bitongan-bitongan nyosowè. Tello'. Empa', wa wusulil labani ila jaufihi, wa wusulil labani bân dâpa'na aèng soso ila jaufihi, dâ' ka perutnya rodhi', fi kulli rad'atin, di setiap susuan. Empa'. Wa yu'rafu, dan diketahui ponapa sosowan binadhori halbin kalabân melihat susu. Ada susunya, kora. Wa ijarin bân menetesnya susu. Wasdirodin bân menellanna na'-kana' kènè' dâ' ka soso. Wa bi qaraina bân kalabân bânnya'-bânnya' qorena, tanda-tanda, kamsisosi sadyin, akadhiyâ nyepsebbhâ na'-kana' kènè' ghellâ' dâ' ka pentèla soso. Wa harakati halqihi bân aghulina gherrunganna rodhi'. Ba'da ilmihi, saamponna onènga syahid, annaha dâ' saongghuna murdi'ah, dzata labanin panèka rèng binè' sè andi' soso, wa illa, maka lamun tidak, ai tidak ba'da ilmihi, lam yahillah, maka tidak sah, lahu dâ' ka rodhi', rohu dâ' syahid, wa illa, maka lamun tidak ba'da ilmihi, ta' onèng kora, lam yahilla, maka tidak halal lahu dâ' ka syahid, ayasyhada, untuk ponapa, untuk bersaksi pasèra syahid. Mon ta' memenuhi syarat ghellâ', jangan coba-coba menjadi saksi dalam persusuan. Li'annal aslah, karena sungguhna asalla, adamul labani, panèka tidak adanya susu. Wala yakfi, bân ta' cokop, fi ada'i syahadati, dalam nekkanè persaksian, zikruhu, panèka menyebutnya syahid, al-qara'ina, dâ' ka tandhâ-tandhâ sè ghellâ'. Bal ya'tamidu, bahkan harus berpegangan pasèra syahid adâ' ka qara'in. Wa yajzimu, bân dhâddhi tettep, bisyahadati, kalabân pangakowan, walau syahida bihi dunan nisabi, aw waqa'a syakkin fi tamamir radha'at, awil haulaini, aw wusulil labaini jawfar radhi' lam yahrum. Oke. Walau syahida, maka lamon nyaksènè, bihi kalabân radha', sèra sè nyaksènè, dunan nisabi, pasèra saksè sè ta' dâpa' okoran standar. Saksèna ghun sèttong, ora. Ghellâ' kan harus saksi berapa orang. Aw waqa'a, otabâ terjadi ponapa penyaksian, aw waqa'a, otabâ terjadi syakkun, ponapa kamang-mangan, fi tamamir radha'ati, dâlem sampornana bânnya'-bânnya' sosowan, awil haulaini, otabâ dâlem okoran 2 taon, aw wusulil labani, otabâ dâpa'na soso, jawfar radhi'i, dâ' ka perutnya rèng na'-kana' kènè' sè nyosowè, lam yahrum, maka tidak haram, an-nikahu, ponapa akad nikah antara keduanya. Lakin, tapè, al-wara'u, kènèng sè lebbi tè-ngatè, al-ijtinabu, panèka menjauhi akad pernikahan. Wa illam tukhbir, sanajjân ta' mengabarkan hu dâ' ka radhi', illa wahidatun, kecuali pasèra rèng binè' sèttong. Na'am, èngghi. Lam yahrum an-nikah. Memang tidak haram untuk menikah. Tapè in shaddaqa, maka lamon membenarkan pasèra syahid, ha dâ' ka Wa in shaddaqa yalzamu. Qara'in. Ini kan tidak domir ta' temmo. Ay yalzamu an ya'mala bi qauliha. Fal akhdhu. Oh, èngghi wahidah. Na'am. In shaddaqa, maka lamon membenarkan pasèra syahid ha dâ' ka wahidatun, yalzamu, maka Yalzamul akhdhu biqauliha, yalzamu maka wajib al-akhdhu ponapa ngala' biqauliha kalabân dhâbuna wahida. Wa la yatsbutu bân ta' tettep al-iqraru ponapa pangakuan birradha'i kalabân parsusuan illa birajulaini kalabân duwâ' rèng lakè' adlaini sè adil kaduwâna. Au musaharatin fatahrumu zaujatu aslin. Bismillahirrahmanirrahim, para rabu. Kemarin ar-radha' al-muharrimu, persusuan sè bisa menjadikan mahram ka'dinto saraddhâ di antarana sèttong kodhu bâdâ rèng binè' sè nyosowè. Nomer duwâ' kodhu bâdâ ASI. Nomer tello' labânna. Nomer tello' kodhu bâdâ radhi' na'-kana' sè nyosowè. Lastarè. Dhinèng rèng binè' sè nyosowè saraddhâ sèttong dhâri kodhu golongan manossa, duwâ', minimal omorra 9 taon. Kemudian untuk ASI-nya ka'dinto èngghi berupa ASI tong, duwâ' manabi ècampor ollè. Sè penting lebbi bânnya' ASI-na jâ pon. Bâri' jellassaghi ghânèka. Kemudian ASI ghânèka saraddhâ kodhu dâpa' dâ' ka maidah, dâ' ka perut ASI-na. Kemudian ASI ghânèka na'-kana' kènè'na ghânèka sèttong nyoso lèma kalè. Lèma kalè sosowan. Kemudian omorra na'-kana' ghânèka 2 taon minimal la. Ghânèka persyaratan bâdâ tello' sareng kriteria-kriteriaèpon. Nah, mangkèn bâdâ permasalahan para rabu. Kadhi napa manabi tong? Contona langsung duwâ'ân ghi, nèka èsebbhut du kalè sosowan. Na'-kana' kènè' sè nyosoè pon berpaling, pon ta' endâ' ghârâ. Ghârâ sebbhut sasosowan pon. Dhâddhi ketika na'-kana' kènè' sè nyoso ghârâ pon ta' endâ' èpanyoso polè, baik èsoso sè pagghun otabâ èallè, èallè kanja, otabâ pagghun kennengnganna, ta' endâ' pon, ghibâna kèpèk, nah, pokokna pon la ta' ngalmot polè, maka sudah disebut satu kali susuan. Satu kali susuan ghârâ pon. Otabâ sè malepas ebhu'na, lepas moso ebhu'na. Èngghi pon lepas pon. Kemudian tidak selang berapa lama èpabâli polè. Itu disebut dua susuan. Farot'atani. Dhâddhi pertama, nomer tong, na'-kana' kènè' ghânèka èsosoè, lepas. Nyoso polè, berarti duwâ' bitonganna. Na'-kana'na dhibi' sè ta' endâ', sè kènè' ghânèka. Otabâ nomer duwâ', sareng rèng binè' ghânèka èlepas. Pas kejjhâ' ghi' dâlem sellang sanapa samennit, èpabâli polè. Duwâ' sosowan nèka pon. Meskipun fauron cepet-cepet mabâlina. Mon sè ngalepas ebhuna, nèka èsebbhut duwâ' sosowan. Ghâmpang untuk memenuhi syarat. Karena hitungan lèma' ghârowa dhâggi' ghâmpang. Pon lastarè kasus ghânèka. Otabâ mangkèn rèng na'-kana' kènè' ghânèka alepas dhibi', èlepas ghârowa ghi dâri pentella. Tapè polana ta' reddhep. Reddhep ghârowa, nyoso polè. Ghârowa sakalèyan, èbitong sakalèyan. Wa 'ada halan. Na'-kana' kènè' mangkèn nyoso. Marè ghânèka tasarondhuk. Pas lepas dâri konco'na soso. Pas abâli polè. Du kalè kan ngalmodhâ, tapè ghânèka èbitong sèttong. Sè ghellâ' sè pertama kasus sè du kalè attas ghârowa, bitong duwâ'ân sosowan. Nèka bitong tong. Otabâ tèdung. Tapè tèdungnga abit, maksod abit sambi ngelmot. Sambi ngelmot. Ghânèka jhughân èbitong sèttong. Kasus ghânèka melepas, è masa rè lepas ghârowa pas tèdung polè, nyoso polè ghârowa, kèng tèdungnga abit. Bitong tong. Marè ghânèka ngallè. Ngallè. Sè na'-kana' ghânèka ngallè. Otabâ èpangallè sareng ebhuna. Dâri sèttong soso ka soso laèn. Ghânèka jhughân bitong sèttong, tello'. Otabâ ebhuna nèka ngalepas kèng andi' kesibukan. Anu ghâllu. Napa? Misalnya, pokoknya ada kerjaan sebentar. Li syughlin khafifin. Ada kesibukan, apa ghâru bârâmma, lepas soso, sibuk ghâru. Pabâli polè. Maka disebut satu kali sosowan. Fala ta'adduda fi jami' dzalika. Pon ghânèka bentuk hitungan-hitungan sosowan. Sebab ka'dinto nyoso para rabu, otomatis ebhuna ka'dinto dhâddhi mahram. Eppa'na, lakèna sè bibinè' ghânèka jhughân dhâddhi mahram. Lastarè pon. Wa tasril al-harmatu minar radhi'i ila usuliha. Eppa'-eppa'na, eppa'na ebhu, eppa'na eppa' nèka, eppa' sosowan ghârowa, ebhu sosowan, eppa' sosowan ka attas terros dhâddhi mahram. Kemudian ka bâbâ jhughân dhâddhi mahram, kerabatta ka pèngghir dhâddhi mahram, kadhi bilânna. Kadhi napa status na'-kana'na ka'dinto? Maka kan jadi ditafsil. Na'-kana' nèka wa ila furu'ir radhi' nèka dhâddhi mahram. Na'-kana' nèka abinè. Pas andi' ana' lalakè' kèya. Maka ana' lalakè'na nèka sè nyoso ghellâ' ka ebhu sosowanna kadhi bilânna ghârowa mahram. Jelas. Tapè usul bân kerabat-kerabatta, eppa'na nèka, eppa'na na'-kana' sè nyoso, bânnè mahram ka ebhu sè nyosowè. Dhâddhi mon ka bâbâ eppa' ebhu nyosowè, eppa'na, lakèna, sè lakèna nèka èsebbhut sè andi' soso, ca'èpon. Dzul laban. Manabi ka bâbâ, ka bâbâ nèka ka kompoy, coma mungkin tapè kompoy dâri ana' sosowan, nèka mahram, ghi kan? Tapè mon ka attas dâri ana' sosowan, eppa'na dhibi', eppa' asli, ta' bisa dhâddhi mahram ten dâ' ka ebhu'na ghellâ'. Pon lastarè. Mangkèn kasus sèttong. Sabellun akad nikah, otabâ marèna akad nikah, sè kaduwâ ghânèka bâdâ kasus bâdâ rèng lakè' rèng binè' ngako, "Bâh," ca'na sè lalakè', "Hindun rèya tarètan binè' mosongko' sapersusuan." Ca'na lakèna koro ngoca'. Otabâ sè bibinè' ngoca' kèya, "Bâh, arèya fulan, lakèna engko' rèya, ara tarètan sosona engko'." Bagaimana kalau seperti itu? Dan memang mungkin untuk dinisbatkan, untuk diarahkan menjadi saudara persusuan, dâgghi' syarat-syaratnya memenuhi, maka akad nikahnya haram. Sè akad. Sabellun akad, sè kaduwâ nèka temmo-temmo akorro ngako. Arèya calon binèna engko', arèya tarètanna engko', tarètan sapersusuan. Èngghi kan? Ngako. Bagaimana statusnya? Qoblal aqdi ghânèka. Sè binè' tapè, sarat lagi sè binè' mengiyakan. Iyâ, emmas rèya tarètan sosona engko'. Ya sudah, jangan dinikahkan, haram. Otabâ marèna akad. Marè akad ollè 3 arè. Nèka dhâggi' sampè' merembet dâ' ka, sampè' 3 arè, sampè' èperrè, jâ pon ghi' dâlem ghi' lajâng. Karena ketika dhâggi' èperrè, bâdâ konsekuensi mahar, mas kabin. Ollè 3 arè ma' ternyata ngako sè kaduwâ. Bâ'na ra tarètan sosona engko', dhi', iyâ, Mas, ternyata bâ'na ra tarètan sosona engko', ca'na binè' ya. Sama-sama oke. Maka akad nikahnya sah. Akad nikahnya batal, batilun. Fahuwa batilun. Ghellâ' bâdâ kan? Fahuwa batilun. Sah. Apa, batal, Mas, lagi. Maka akad nikahnya batal. Èngghi fayufraqu bainahuma. Èngghi kodhu pèsa. Karena keduanya adalah saudara, saudara sepersusuan. Kalau pengakuannya dari keduanya sama-sama oke. Èngghi. Ma' bisa gitu. Oh, nèng pona kasusah nggak gini ya. Dan memang wa amkana ghi. Wa amkana nèka memang memungkinkan. Ya, pon è dâlem dhâggi' ada saksi-saksi dan semacamnya. Ada pengakuan dan semacamnya. Dan dibenarkan oleh secara syariat pengakuannya. Maka akad nikahnya, mon ghi' belum akad ghi, cè' terrossaghi, mon pon lastarè akad, ngèpèsa. Mon marè akad pon. Mon marè akad ollè sabulân, mènangka ghi wajib pèsa. Dhinèng lastarè jima', dhâggi' hubunganna sareng mahar misil. Sareng mas kabin, koro. Bâli mas kabin tekka' tarètan sampèyan, koro. Nah, kèna, sementara kèna. Kasus nomor 2, para rabu, sè nuduh, sè ngako sè nuduh lalakè'na. Tapè bibinè'na ta' ngako. "Dhi', bâ'na tarètan sosona engko'." "Enjâ'. Enjâ' bânnè." Èngghi kan kasusnya kan? Èngghi kan? Suddiqa fi haqqihi. Maka dibenarkan kalabân sumpahnya, pengakuannya si laki-laki. "Demi Allah, bâ'na tarètan binè' sosona engko', Dhi'." Wajib pèsa. Nang sè lalakè'. Tekka' sè bibinè' mengingkari. Suddiqa nèka kadhi bab è adâ' karo bab jual beli, ya, di depan hakim. Harus ada hakim. Ketika lafaz suddiqa ghi, suddiqa biyaminihi, bersumpah karo ghi di depan hakim. Qadhi bhâsana kètab. Mungkin muhakkam pon. Sampèyan entar ka Kaji Durrahman. Sumpah gitu pon. Kan boleh kan? Muhakkam dhimèn lastarè kan? Hakim atau muhakkam. Jhâ' entar ka Mukhlis. Minta sogok dhâggi'. Wa yufraqu bainahuma, dipisah keduanya. Pon lastarè. Dhâddhi mon samè-samè ngako kaduwâ otomatis haram nikah dan wajib pèsa. Mon lalakè' sè ngako, sè bibinè' ingkar, maka yang laki-laki butuh suddiqa, sumpah. Mon ta' sumpah, ghi ta' bisa. Ta' bisa menang, koro nyambi kan dalam bab dakwah. Karena dhâggi' bâdâ istilah kaidah, al-bayyinatu ala man idda'a, wal yaminu ala man angkara. Kemudian kasus nomor tello', mangkèn sè ngako bibinè'. Sè ngako bibinè'. Sè lalakè' ta' endâ'. "Enjâ' bânnè, Dhi'. Bâ'na bânnè tarètan sosona engko'." Èngghi kan? Kasus nèka abâgi limet, ètafsil. Mon sè ghellâ' nyaman. Ketika lalakè' sè ngako pas asompa, mennang lalakè'. Tapè nga' ghânèka, bibinè' sè ngako. Tapè sè lalakè', "Enjâ' bânnè, Dhi'. Bâ'na bânnè tarètan sosona engko', pagghun lakè binè kon bâ'na." Bagaimana solusinya? Ya kan, jhâ' buru èperinci. Èperinci kora, ètengghu ghâllu. Manabi ca'èpon kanja, pengakuan ghânèka saamponna rèng binè' pon aberri' ijin dâ' ka walina, setuju kora? "Enjâ', Dhi', bâ'na bânnè binèna engko'." Tapè pengakuan ghânèka pon terjadi, rèng binè' ghânèka, bab nga' nèka dhi' rèng binè' kan, rèng binè' nèka kan bâdâ sè pon, bâdâ ijbar istilahna, boleh dipaksa menikah dengan laki-laki pilihan orèng towana, itu boleh. Tapè syaratnya banyak. Tapè dâgghi' bâdâ rèng binè' nèka kodhu èpèntaè restuna, kodhu èpèntaè ijinna. Rèng eppa' nèka ta' kèngèng bân-sarombân makabin ana' binè' sè ghi' paraban. Kodhu èngghi, siapa calonnya ini, ini, kok. Ndak boleh diijbar. Ah, sè ka'enjâ kasussa, rèng binè' ghânèka mon oke-oke saja. "Iyâ la, Pa', engko' pakabin so rowa, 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 rowa." Ternyata ketika sudah akad nikah, ba'da nikah dan menentukan, kemudian dituntut. Ngako jâ', ngako jâ', lakèna nèka tarètanna, tarètan persusuan. Lakèna ta' endâ'. Tong kasussa. Nomor dua, marè pèrè. Lam yuqbal qauluha, tidak diterima perkataannya, pengakuannya sè bibinè'. Sè lalakè' mennang polè. Sè lalakè' mennang polè. Wa illa, mon ta' ètantowaghi aberri' ijin, ghuru padâna ghellâ'. Ta' menentukan jâ' jârèya pilihanna, ghuru rèng lakè' ghânèka, maka rèng binè' dimenangkan. Bi yaminiha. Dhâddhi diperinci, ghi. Diperinci, pona nèka. Bâdâ rèng binè' ngako jâ' lakèna tarètan sapersusuan. Lalakèna ta' endâ', maka oladhi ghâllu. Mon rèng binè' ghellâ' ghuru awalla oke-oke saja, orèng lakè' ghânèka pilihanna, pilihanna dhibi' ghuru, maka kala rèng binè'. Berarti tetap hubungan suami istri. Tapè mon ollèna èpaksa, pèlèyanna eppa'na, pas asompa, "Demi Allah, tarètanna engko'," rèng lakè' rèya, "Suddiqa bi yaminihi," maka sumpahnya dibenarkan. Karena kalimat dari lam yuqbal qauluha wa illa suddiqat bi yaminihi, bi yaminiha. Perincian kenapa pon? Perinciannya terletak dari pèlèyanna dhibi' apa enten, kenapa pon ghâmpanga. Kemudian, eppa' ka'dinto jangan sembarangan nuntut-nuntut antara dua nikah ada hubungan saudara persusuan, ta' ollè. Temmo-temmo, lastarè pon ini kasus lain. Tidak diterima tuntutan tuduhannya seorang ayah terhadap dua pasangan, ghi' ana'na sala sèttongnga, yang mengatakan ini kedua pasangan ini adalah hubungan, ada hubungan sepersusuan. Misalnya cellum, temmo-temmo, èngghi ngoca' ka sè kaduwâ, ka Semsem moso bibinè'na misalnya. Bâ'na sè kaduwâ, ara tarètan apolong soso, ndak bisa. Wala tusma'u da'wa nahwi abin mahramiyatan birradha'i baina zaujaini. Ndak bisa. Karena ta' kuat kora pengakuanna dhâggi'. Sè kuat ghi' ngaè bâbâ. Pon lastarè. Bagaimana persusuan ka'dinto bisa menjadi kuat, maka syaratnya kodhu bâdâ saksè. Rèng lakè' sèttong bân rèng binè' duwâ'ân. Rèng lakè' sèttong bân rèng binè' duwâ'ân. Kellar nèka. Èngghi kèna saksèna, pon, dengan cara-cara dhâggi' budi. Onèng dâ' ka gerakan anuna, kora, teppa' nyoso, kora. Dhâggi' budi, sebbhudhân kaulâ. Dhâddhi sè sebbhut bayyinah, saksè ka'dinto, è dâlem bab ka'dinto rodok, rèng lakè' sèttong otabâ rèng binè' duwâ'. Mon kadhibi'ân ta' kellar, padâ neppa'na ghellâ', kora. Mon nyoro pèsa rè sè kaduwâ, ara polong sosowan, ndak diterima. Jadi saksi, nuduh, kora. Bhâsana dakwah, dakwah nèka nuduh, nuntut. Kemudian bisa juga diterima empat perempuan kumpul. Tadâ' lalakè'na. Bibinè' kabbhi, tapè syaratnya mon bibinè' kabbhi, empa'. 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 Meskipun sala sèttongnga è dâlem bâdâ ibu sè nyosowè. Ya, kènè pon. Kadhi napa panyaksèyanna seorang ibu sè nyosowè boleh diterima, tapè ma'a ghairiha, dengan catatan rèng binè' ghânèka ketika mau nyosowè ghârowa ta' mènta honor, ta' mènta ongkos. Ta' mènta ongkos. Di antarana ghânèka, è bâbâ bâdâ istilah, "Wa tuqbalu syahadatu murdi'atin ma'a ghairiha lam tatlub ujratar radha'." Bisa ghellâ' rèng binè' maso' dâ' ka sè kaempa', pa' binè' ora, tapè saraddhâ ta' mènta ongkos. Ta' mènta honor, mon lastarè. Kemudian syarat-syarat penyaksian, ghellâ' ora kan rèng lakè' tong otabâ rèng binè' duwâ'ân, otabâ rèng binè' pa'-empa'. Sèttong, kodhu onèng ka bâktona nyoso. Bilâ sè nyoso jârèya, na'-kana' kènè', bisa jellassaghi. Arèya nyoso biasana dâri pagi kol 6 ka kol 8. Engko' sè nakalè lèma kalè sosowan, pernah sore anu. Waktunya harus tahu. Dua, hitungannya. Bârâmpa kalè nyoso? Bârâmpa, ya, loppa engko' la. Ta' bisa, tan. Jadi harus detail, ghi, onèngaghi. Nèka sampèyan mirip sareng saksèna orèng zina, ghârowa. Sè pa'-empa', ghârowa. Oke. Ghârowa kodhu onèng kalowar maso'na, ghârowa. Dua alat, ghârowa. Oke, makana mon ta' èpabhurâ ghârowa, maka akan banyak tuduhan-tuduhan, tuntutan zina. Ta' bânnya' orèng dirajam. Bhurâ. Artinya ketat kalau masalah. Sehingga bagaimana kalau sampai berupa video visual? Ndak cukup, coba. Lastarè bas bâdâna sareng ca-kanca. Ndak cukup. Takapon video nyata, ghârowa, coba. Ndak cukup. Karena bisa, karena apa? Ada kemungkinan masih direkayasa. Sè syarat empèyan perzinahan, dhâggi' empèyan ècapo' had qadzaf dhâggi' empèyan. Mon nudu orèng azina, kèng ta' andi' buktè. Èngghi, boh, ghârowa bâdâ dâlem kamar. Mengko nyator dâlem kamar. Bocah sambi mokka', mokka' mon mènta kerrèk. Wah, pokokna ta' bisa. Sè bisa ghârowa kodhu nangalè kalowar maso'na alat ghârowa. Èngghi, kodhu nangalè langsung. Kaempa'. Video ta' kellar. Lastarè bas bilâna. Rekam jalan anu. Ta' bisa video. Saya rekam kadhibi', ghun. Kodhu kaempa'. Jadi jangan empen jhâ' nudu-nudu zina, ghi. Bro, empen sang zina. Had qadzaf bahasana, ghi. Had nudu zina. Aro marè palèng marè duwâ', marè-marè empen, no. Ada ibu dhâggi' penjelasan kènè. Kodhu nangalè langsung kan. Harus napa cara bahasa mangkèn? Live streaming, ghârowa. Èngghi, itu pun kaempa'. Kodhu bi' yes ma yes. Empen bilâ ghi ngajhâgâ bhâreng. Anu jellum telponna, adâ' dhuli marè. Mèlana bro, maksudnya tidak mudah diterima persaksian kayak gini. Ketika ghânèka mudah, ya pon, maka akan banyak kasus. Banyak kasus perceraian semacamnya, rajam dan semacamnya. Kanjeng Nabi dhibi' pon ta' menghukumi waktu itu. Dhâddhi misalnya, anu, kodhu la bâdâ kanja, jujur ongghut gampang ada orang ngabâs ora. Ora bhuru tarèma. Ngghi masa nga' ghânèka ana orang selingkuh. Sulit untuk ghânèka tarèma. Karena di sukuna ngghi sal-sal kabbhi, Mas. Banyak hubungan suami istri kurang rusak. Ibra, di tuduhan zina kurang syaratnya kan ya. Sami sapanèka saksi, saksi dâlem rodok sèttong napa can ghulâ? Èngghi kodhu onèng dâ' ka bâktona nyosowè, bitonganna onèng. Terros, napa, tafarruq mirarot kora kodhu onèng. Bhidhâ-bhidhâna sosona kora kodhu onèng. Dâpa'na soso dâ' ka tabu' onèng. Di setiap sosowan. Dengan ngabâs susuna, aèng, apa, asina kora. Asina kora onèng kan, nangalè. Nah, aghilina, nètessa onèng. Sèkèrana dâpa' ka tabu' onèng. Tandhâ-tandhâna korènana ngelmot konco'na soso. Kemudian napa polè tandhâ-tandhâna? Biasanya gerungan, orang ngelmot gerungan kan ngabâlâ ngolodhu' karo. Ghi. Ghi mon ta' ngolodhu' nengen, ta' sep-sep. Ah, laèn mon ghârowa. Sè towa mon ngelemot. Èngghi di antarana nga' ghânèka para rabu. Persaksian-persaksian di antarana ghânèka. Jadi, tidak cukup coma qarinah malolo, ca'èpon ghi. Bagaimana kalau cuma tanda-tanda qarinah sè buru, kora nyeddhot, ngapa, ngelemot, kemudian gerungan aghuli, tidak cukup, harus lengkap dari atas. Bâktona bilâ, jumlana bârâmpa, terros pisahnya kora bârâmma, kora. Itu harus onèng. Saksi juga bisa diterima laki-laki dua. Kalau laki-laki dua ka'dinto maso', mon sè ghellâ' kan, lakè' sèttong, rèng binè' duwâ'. Otabâ binè' pa'-empa', otabâ kaduwâ lakè' dalam persusuan. Dalam bab-bab perzinahan laèn polè. Tong bahasa haram jhughân sakonè' mengawini perempuan, disyarat rèng binè' sè ènikah ka'dinto harus tidak ada hubungan mahram sebab musaharah mertua. Tidak boleh mengawini binèna orèng towa. Napa istilahna berarti? Mon ca'na Madhurâna? Arè, ya kan, kita pengen nih, kan. Fatahrumu, maka dhâddhi haram. Zaujatu aslin, pasèra binèna orèng towa. Ya, napa? Nah, berarti ibu kabellun. Bhâsana kètab, zaujatu aslin. Binèna eppa' otabâ emba. Baik emba ghânèka dari jalur eppa' kita, otabâ dari jalur ibu kita. Tung. Jelas, ghi? Jadi tidak boleh, syarat rèng binè' sè bisa èkabin, tidak boleh ada hubungan mahram sebab musaharah. Musaharah nèka sebab, ghi, mattowa ca'na sebenarnya, èngghi, nga' ghellâ'. Kètabbhâ musaharah ghâllu. Musaharah bâdâ empa' dhâggi'. Nomer sèttong, nomer sèttong kadâ'. Haram menikah binèna eppa'. Otabâ binèna kaè. Binèna kaè, ghi? Binèna, èngghi binèna kaè. Tapi bânnè nyaè anu, bânnè. Nyaè kabellun. Baik dari jalur eppa'na kita, eppa'na kita andi' eppa' kan kaè kan, ghi? Andi' binè. Binè kabellun. Otabâ dari jalur ebhu' kan, jâ. Ebhu'na kita kan ebhu'. Ebhu' nè kan andi' eppa'. Berarti binèna kaè dari jalur ebhu'. Kita ollè juga. Kènèya, wa in ala min nasabin aw radha. Cokop ngènè ghâllu para rabu. Moga-moga bâdâ manfaatnya. Amin, Allahumma amin. Dhâggi' disampaikan ya pertanyaan. Ta' napa pon bâktona lebbi-lebbi sakonè', sè ro'nèng mau bâdâ disampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.